Ministru Petróleu no Rekursus Minerais husu kontribuisaun entidades hotu ba faze prospesaun no peskiza ne'ebé mak investór sira hala'o iha Timor-Leste, nune'e bele hakat ba faze perfurasaun. Ministru Petróleu no Rekursu Minerais hato'o kestaun ne'e iha serimónia atribuisaun lisensa prospesaun no peskiza kona-ba minerais metálikus Nova Energy and Resources iha salaun Ulfa Inkeru, munisípiu Manatuto, kinta foin lalais ne'e. Governante ne'e husu ba autoridade munisípiu Manatuto atu akompaña faze prosesaun no peskiza ne'e, nune'e bele la'o ho susesu. Ita hotu-hotu kontribui, koopera didi'ak ho investór sira-ne'e, ho ANM, DGTL, sei tesik tun mai, tempu a tempu, tun sa'e foho, tama rai fatin oin de'it, haree fatin lulik karik, imi hatene dehan lulik, prontu, gia sira para ne'e, maibé buka nafatin ajuda sira, hodi nune'e faze ida primeiru ne'e bele la'o susesu, tanba faze ne'e dehan entre 4 anos, maibé husi ha'u-nia konversas informais, inisiais ho investór sira, sira iha ánimu ida boot tebetebes, sira iha hakarak ida boot tebetebes atu bele halo sira-nia peskiza ne'e ho lalais liután, espera katak iha tinan ida nia laran, hodi bele to'o iha konkluzaun ida ke ita hotu reza, hamulak, para ke pozitivu, konkluzaun ida pozitivu, hodi ikus mai permite ita ba dezenvolve ita-nia rikusoin ida-ne'e. Dezenvolve iha faze ida tuirmai katak se presiza karik ita ba konstrui ona nia fábrika de prosesamentu ruma, buat sira-ne'e hotu hodi kria kampu de traballu, kria atividades ekonómikas ba barak iha ita-nia rai. Sekretária Munisipál Planeamentu Investimentu, Domingas da Costa Soares, husu ba Autoridade Nasionál Minerais atu kontinua kolabora ho autoridade sira, ho esperansa katak atividade peskiza ne'e iha rezultadu di'ak. Espera katak ho peskiza ne'ebé ke halo bele iha rezultadu ne'ebé ke di'ak, hodi nune'e ita bele kontinua nafatin etapa sira seluk tuirmai iha área minérius nian, hodi nune'e ita bele esplora di'ak liután ita-nia rekursu ne'ebé ke iha munisípiu ida-idak, atu nune'e bele loke kampu de traballu ba iha komunidade sira, hodi dezenvolve di'ak liután ita-nia rain. Iha oportunidade ida-ne'e mós, hakarak husu ba iha autoridade lokál sira atu bele koopera nafatin ho Autoridade Nasionál Minérius, no mós kompañia ne'ebé ke sei mai halo peskiza iha aldeia, suku ou postu ne'ebé identifika tiha ona, atu nune'e ita bele hatene ita-nia rekursu saida maka iha ita munisípiu, hodi nune'e ita bele esplora, hodi loke kampu de traballu ba ita-nia komunidade sira. Hakarak husu nafatin ba ANM atu kontinua kolabora nafatin ho autoridade sira hotu, i ami prontu no apoiu hodi kolabora ba programa ou peskiza ida-ne'e atu bele la'o susesu. Aleinde ne'e, Administradór Postu Administrativu Laclo, Filomeno Rodrigues Pereira Cárceres, husu ba Autoridade Nasionál Minerais atu kolabora ho komunidade, nune'e bele entende prosesu tomak iha terrenu. Kontente tebes. Portantu, ami-nia atividade ida-ne'e, ami-nia dezeju ba futuru sei kria kampu traballu barak liután ba iha ami-nia populasaun sira, iha ami-nia postu administrativu Laclo. Mas infelizmente servisu ne'ebé mak ami sei halo ho atividade ida-ne'e, nu'udar autoridade másimu iha postu, ho mós autoridade komunitáriu sira iha suku. Ami sei halo dahuluk mak oinsá atu konsiensializa populasaun sira, oinsá atu hodi kolabora no koopera, para depois bele iha espasu ou oportunidade atividade ne'e bele la'o. Portantu, barak tebes ona atividade sira hanesan ne'e iha fatin-fatin, inklui Laclo rasik, bainhira kuandu tinan hirak sira ba kotuk, kuandu atividade ba peskiza sira hanesan ne'e la'o, dala barak hetan impedimentu husi parte autoridade balun, tantu grupu indivíduu balun. Mas infelizmente atu dehan katak dala ruma autoridade sira ladún esklaresidu sobre atividade saida maka atu halo. Ho nune'e maka ha'u hanoin katak iha momentu prezente iha atividade sosializasaun ohin ba ohin loron nian. I liu iha akompaña diretamente mós husi parte Autoridade Rekursu Minerais nian halo ona, atribui ona lisensa ba iha investór sira ne'ebé maka iha hetan konfiansa para depois atu halo atividade peskiza ida-ne'e, liuliu iha postu administrativu Laclo, i espesialmente iha suku Umakaduak, iha aldeia Iliman. Kompañia Nova Energy and Resources sei hala'o peskiza iha munisípiu Manatuto, iha aldeia Obrato, Ilihuli, Iung, Kondar, Ilimanu, Batamak, Maucucurian, Laramera, Lisuata no aldeia Sasahi. Daudaun ne'e empreza ne'ebé mak investe iha setór minerais metálikus no la'ós metálikus hamutuk investór balu ne'ebé mak hetan ona lisensa husi governu. Jacinto Fuca, GMN.